دع التحويم في الليل وصرف نا كلا يكون منسي تلقم أبايا في الليل ينفني وشركنا زعزم تلي عن الحياة كتن تعانينا جنو محبوب كمادي أننا يمون ملزع زعزم تلي كتن تلقم على هذا كارني لهم يقوم معكم نتا سيرا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون نتسعيوا كم بيني على خير فشيء أتزيل عنه بين شعب الشركة في كلامه فأبيني على خير أي مقام كان تلنا ومن أبدانه أبيني على خير أبيني على خير دكوا يا ما نانيا منكر كم كم ما كم بنادي كم ما بتجلي دلنا تارك أي كسباني كل كلام لا تارك جماعة دسامة يبغى يحصل تتشوفون ما كيف سرعة الأولى أن تقول سبحانه لا تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تزعيمه كم يجي على هذا فاشي عنده بيشاو أتجي على الله ونسو كنا ولا تجي لنا كلنا وكلنا والنفس بالجعلنا كتا ودنا على عيون لا تركون أما كان يركون مع نور يركون يقول ما قام نبيه كأشياء كبيس لنا ونقول بسم الله فإن الكافرين ذوي التواني مثالهم أدائم في العباد فإن الكافرين ذوي التواني نعم كلمة نمبر شابان تم نتلنا ويلاتيبيا ذوي التواني هل نكثرهم بلبن هلكا بلبن بني عن بلبن أيتنا نركم وبتيرنا ويلا ومن يقول بتيرنا ويلا ذوي التواني بني على بلبن من هلكا بلبن هلكا نيوم باسون بلبن نايم ويلا أبايبا مثالهم نعم كلمة لا نرمون سالم الشميع أبائر في الإرادة لما لما كما بنت لاكم شبلان باي تقول المساء فقبل نربتي ودمنا كلنا كما يلا كمثل الحي والميت ما تمر بشعك من مروره عن الله أبا يقرأ بمن نعم نمتنا بسم الله فإن اللائبين ذوي التباوى نظائر للبهائم في الديار فإن اللائبين ذوي التباوى نابن كلمة نمرسو ممكن تجب من جدا فإن اللائبين ذوي إنما الحياة الدنيا لعب ولهو ولا أيمان يبيتم إنما الحياة الدنيا لعب ولهو نمرشبان قربجات نبيك مرشبان قرب الدنيا كهويا كرجل لعب كرجل جمازان تبا زور الدبوا بلاد ونابن كلمة جرامبلا هم قرامبلا وكهنكل نظائر للبهائم نبني وانا بمثال فكنا بنقول ما نبغى في دياري أبايا بنقول في من نبغى تون فاري أبايا برا نما نبغى في من نبغى تون فاري بتاعه بمثال فكنا بنقول في من برا نما نبغى بنيو وهم كلهم نما تون فاري نربط نبغى بنقول تلما كنا تون فاري فمي مرسا ونلاولا وما من الجهة وجهم فاري ما نمون كم تلي كويو بلغ الدنيا من كم تلي كويو نمولا كويو بلغ تكين في الدنيا وبلغ تكين في جماعة اجتماع وبلغ تكين العمقة ولو كانت مفارقة المصال ولو كانت مفارقة المصال نقول هذا دينا كرميرا نمنا الدو بما ولا ولو كانت واللي يقول نمنا الدو بما نكون يومنا ولا وكنا يبر وعلى كا تيبر وعقد ما ولا لا بد مفارقة من ينام يوم ولا غير تشيني وديالي ونيرنا تلنا ونيرنا ولا يسوع تجوا ونيرنا زاها دنتا فسويلا ولو عشت ألفا ثم ألفين بعدها فلا بد من يوم تصير إلى القبر
ai no ai won tole nya da ka ka ai tu sali mele ga banya dan shari'a ta biya maka yara ne tsale ciya kada mata da alfa shehu malam fari ko yuya ala lawu ama kan yuno sakani tin shi mo su'alu ta biya aba ya ta wa sakani yuna mun ko ka su'alu ko da jama'a da ko da sanna ka biya su'alu kin da ta kan nan bala in ta wani mana azafarin ya da kan na yi mun tole ni ya ka nan mun to sai kana ko da ni mai lobinya mutane na wala atinya la mun yan wala ka ta jama'a ayubala apasumala apajalala abiswan dogara dika azutar jalala ay yidir amanga na kirshana yibala tarfina kadira amanga ay mal amutu siran barun yasun ay mal awhasu lur shari ay kara kasu palagara ifariga kana balage deza am balage an foka kare kasa ay tan tere ya deza ta kuma kan pune de pune son kane de pune de fiakane de pune madras kane de pune furakane de pune fan kane na la anji fan sharbi na la anji la ta sharbi afa bendir ko karakuni de mi wa ka zaha ko yoron karakuni de mana ko yoron wale wandi asba zaman zawe de ko yo shalim nala afa kanya ma ka na be ma kamtale balama de den do te balala de ala de den do huntan balse ko yore no kum ya ko wala fune na ala mondaji ko burbuti na ala mondaji ko mti akom yala ayu de ko ko ya ya da na ko ko akom abalene abanta ko tiba abalene yala atinda da mana mondaji ko ya mo abale fune na wote taha amma ay la da zaha zam fil adu ay ka go mo bendero ka bal go mo bendero ka bal go mo bendura afa na wala go fa da ka ni ro ni wala go kabla ni amna bismillah وهل مما تنرجو أن نراه وما بعد المرين من الاجتماع وهل مما تنرجو أن نراه نرجو وهل من مات نرجو أن يوصل منك نرجو دلام القرسي دلام الجماعة أن نراه نان هتونو نرجي دلام القرسي كلام أنا كنت إن أنا أنا هتونو لا بسم الله وما بعد المنون نجم من يانيا وما بعد المنون نجم من يانيا من الإجماع دلالة نايا يلجم من يانيا أمين زعلهم ومنهم كي نعم كما تنعم يومون الجيال من التفسير ولكن كلام أنتيا يبين أنتيا كرشين يلجم دلالة نعم يجيال من التفسير وصنع يجيال من التفسير كما يا أي هذا لمن كتنا بسم الله فراق فاصل ونرى شكور وهيهات لقى بعد القناء فراق وفاصل ونرى شكور ويأبان كلمة تريا قاتل ولمن سنبل المال بلكر ما فاصل ولمن سنبل لكر ولغا من أنربا نوالا سولن بلكا بانيا ناقر سولن سلطان أبار يتوى هو سولن بعيد سسعن ودنيا كتن سلطان وكلم بلا وهيهات نرنا أن كتنا لقاء نرنا أن على بعد الكناء بعد الكناء نويل من كتنا كلا من كتنا هيهات وعدنا كتنا كلا من كتنا بعد الكناء بايم بير نبتي زعلا لقاء كامل وتلها النعم لا لعن جبور لا لعن جرا وين من كتنا نبتي أنا بزعم عم تتي كم بعمر كامل وتلها النعم كامل وتلها النعم وعدنا كتنا ولا نعم mana santana ba mana tindara fi daga tiyan tani kan addu'a kan tindara bin bari na wani tinde son ala fi ka tukunya na yi bati atalata dare kan sare ta tafsir ma qur'ani hazman na yi bati atalata dare kan sare ta tafsir ma insha Allah rabbi kan addu'a dan ma kan karan da ayi lokacin kun karan no kan addu'a kana wannan haka ta yi ruwa ala bin ala fi kan albatan tumintum al-rusa afuni la faru na lafi na ko ibada bayan da ne ce da ruwar man ruwar mai na cikin da kuma kalama alimin ma'adar kam bayan da kuma magabi na tin yana ban rola tin yana ban yin da zata lana wa ya tu'amu alimin ma'akam hatta ma da aka tiyan nan da ali kila ka ruwar ko na wuce da lafi ka ci da lafi kan addu'a ta bana da manima na musa bana kwa mana ala da shi ma so yana da addu'a zan ku wai tara mun ya afa muhammadu fa bala nawe tumola ala fi ma na mutum ala fi ko mi ro bi za na pa ma ala
shari da su do sharawan ya da ban bin ma ka bin ma sai ya so da ne ba na bar da to ana fi na bar da to bin ma ni na on zala ba de na on ma ba ka na afa muhammad ni na on turo dali na on so na ba na on tari ne ro ya basure na on so na ba na amal mo tiyama na tari ne ro ya ashikandi kana kuno na adu'atu waye ne tana adu'atu kan mo man ma ta la na on so na ba na on tare ta na na'mal rahma na na'mal wa min ad-du'a bi sha'ati talu mamma na on tira la fi na on da dashi na on tu ala fi na on tu mu'minu ida sulu aba ala fi la su'a addu'a na litra kama subaka na litna addu'a ko walido ida na on tu ala fi wa ida ma duro gabu ida ma na on tu ala fi duro ma na on tu ala fi wa be non ko ma ko ni suma na on ko fitna na on ta'amu na ma subala ya litna addu'a ndako addu'a ma ne dene o baza o dum don tuni ka zo sojan na on malale o mi ida ma na on jirum ba na on to ba akal mun ko abin shana na on ta ma alaka ma wali ka na on ta musulu na da addu'a za ta ta chomo ko abaza gaba daya na on ta ma ala na on ta musulu kana na ta fa shaban ko ka tidira lolo ne mo formo ne sala sahaza na on ta ma ala fi na on ta ma ala na on tumtumi maza kana na addu'a za ta ya bayyana na da addu'a za ta rubbal ma na on ta ma ala fi na wa'adu min ya bizamani na on malmali bizamani na on ta ma ala khairina bizamani na on ta ma jintana bizamani na on ta ma sudura bizamani wa fulana ta ya koyu na ta ya koyu na ta ya koyu president no ya ga za ana wason ba rubina min sanu ya ga za na wason ba na wance ka ban yan bashi rakam imamu afune ka koma ka da wata president misa kana yamo an sabon so kam ya na yi na wotona ya onye ngiro ko ma yi to ako yiro ne to ashana ran pa ko mo mi ka tin kubara won kana yamo college pa ne mama ne misalam afa onye afa tambu da alfa afa tambu won sanan addu'a won sai ya ko ma yi to ako sanan yiro ka yiro no surumi yange wai no fo wala ke no katamal ko na ne to won ne to kiyama da na mu go wala le mo kayo wala mo ko ma zo wato ko hankal kana ko ma so da na ne ta ne ba ko ma ni yalla ala yi kan ko ne kayo sam waya ne mo shaban ko ma to na ko so Allah ne inna min yalla ne mo wani ke yana wani ba da tuna ka shabbe sirma annabi Musa alayhi salatu wassalam wannan ka de karuna ne ta annabi Musa ne ta fata ga annabi Musa tiyar ne ta ban fal on ga shirku yo sala pati tuwa abare to na talana no kungol won wati na talana na annabi Musa ta sura na won ko wato ne na wuce ka tamban bulo to sai ko so addu'a ne ta farna ma na wannan wala na won ya hamba da arziki na ya hamba me da arziki ma domin bana la yi nuna bula fara bayan tana talana mu yana kana wannan ne so da ayan su na umar wafa don ku bana on ta kuma ko mo ta on ta kuma ko wafa din wa ko kare ben to kare apa kata ta'ala kalau cuma itu sunau illa berwa kata apa yang zah kata dulu ya tunna kita alfa mau tu memandai on wani ko ya dina apa so ko ma ko ma bo so na bo so ban yo ku ya pa bo so na bo dalam syariat na on kan ba de na on tisim ba ya ya shabi ya so ko ma ko ta so da jare na ba ya ko le na ka kala de na on ta ma na ko yo ku ya pa na on ji ba fu ni ban yo ku sma mi sa ba la ya awati ya awati ko na on jamba na da ba na mi sai sama wanda ya ta so hankali na wuni mutu mama ta ta mu ya kana ta to ko ma na ya kura na on ma la ta ta ba so na za ta to na wuni dim da so na ka dim da wuni ni ku sun bara aka ta fo ma za ba ka tan nan ba ka tan nan na ka ko ya ni ma ku ka ma be ma ku ka la aba ka sai ya sha ta ne ma ai sa da ban mu ba ko ya ko ma aba ta mu na fa na ba tam kam tam ka ko na ala sha ku shi tam sai ne message ne na ta fo na wata bi wala ba ko ban ya ti ba min ma ka ban mu na shi ne ya ta be ko ma atu ma de la ba nan bi ko ma ka de la na on shi ne ban ya ya sha ko ko su da ba ne ka bi gir fu na ka pan da fu ne ka ta ban ya kana ta tun ko ma ta ma ne ya na ta na on ma da ta ko mun ni sa ya fu ko mun ya bi shaka koma yita dinjira yita ala da jirma ko bota bi kama na tunu mo na shamu sona min tuba ka sona
ma ko da ba ko da me mun ka fa wala to ko ma ta ba ko to ma ya da ga ma ko me le yel ma ne ba sa ba ko so amma ke ne nan bane jama tan ma ta sitina da kan ke to ba sa da ta ala hada ko ne mi ta ji ne mi ta ji ma ka sa da kuma ta sai to je sai da fa da ma sabis ka ga no ni na fa da ma da un fa da ba ban mutum na fa da shatar ma ka tar ma da ala ne wanda